twasore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse cheisiko bunakore twasore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse cheisiko bunakore twasore na KISII. Alright, abara kabisa jide Cameroon gitatu na isatu chia charukire urense moya bono mambe chinsa ni chia Afrika ya mocha mwancho motagera wake sabu ya uyo konyanga tubade Cameroon gibire na isano na ibire cyo koletera na gukumanya ali ile chinguru mona sama gazeti yeli tukolia lero na bura botambe genege kosi kemuro buli mu mincho limimenka mu gusikisi ya fam na ya mere nchiribire nchibuna botambe ngoro kwa du omonyakero na nchibuna botamba se ensemeli nde ya magazeti liga namba 003 Ronald Mayaka Brigadier Anaye mere oka agini ibere jirende no it's true akabirowe maede it's true ero le mere nkane moyoka no liki kerase mondo na utwara jinga ibe agona no utware yo no fosi utware ibere nero mo main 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 makeo yani ni kutware origin yake ndo lazima okay anyway no twanjire bana na no muya twasugumire wiki finally we are on Friday wiki yenko erere nyasaye no muya chinga kichionse bwana chinga kichionse nyasaye no muya amabera yedudu sina yugo kumya tiagote toda ngo buya bwa yatiga boto isane by the way Ronald inkeligento kerera isi koboka mambio nyore kole buyo mubiro tari gukunyuga nyuga ole buya kiafya kwa ligererie familia okonyora ngambu yole in fact taligento kerera isi igora ire no tarabuya taligento ko ira jajigo na wakwende koba yabantu tia gusire ligento ngabune kibwa uiko ake sabu yoko mwakira nyasaye mbia mo ere no munyamabera mange tata oroja agatonga ku Eden ogosari gukaba nanda agati agatoremereria omwana bwate no yomubwika asinge nchatu anje takamuruanga tobe tumoyo hakinya saa tuanje tangana lakini bwanjani bwaye no omonto gaigo omonto tato engombe yarumige tumaiga utamanye dira leo sengo kukiale go sengo bakiale kwamanya kodiero monta mangana tata utari kumukwani mwako mugima kwa moletera bakumwagiriga cha kwa mokoliga ni chisabu mugwaka lakini ganyasaye tupano na ndu tuwabero tole mabero bwana tole moyo tutwelie mbura 20 mugasobara 20 kwa jumla eredi gakorokwa nyasaye litalia ni molioka by the way wajo modere ko kwa nabwate gazeti ya Taifa Leo italikira 23 litukonelia Ijumaa mutinyino yoki ando mwaka w'ichiri 2022 gazeti ya Taifa Leo igekuru shilingi 30 cha Kenya chioka cha Tanzania ni shilingi 500 aboganda ni shilingi 500 kapoko kwa nenga zeti muna botambe na ya The Daily Nation mwancho motegera litariki 23 mutinyo kiando mwaka 2022 ritukoria furahi day etengo Friday oh yes headline one woman against the greed of MPs. I think I like this heading. One woman against the greed of MPs. Tianke basiri gentege omo subadyo yomo muruko mukungu omo kungwa yomo yes mamincha against mamincha dianganya leo jao yo akimaro kigiri dianganya jao yo bungangu kwa babunge iba idelio omugano ni kumurikira se pinja katonda kabere dudus abuwa seko tebekananga omosubati okorokwanga Lin Mengich nero denete SRC yoro munyakero go bwekyombekirike kolenge meshara y'abakuremere mu Salaries and Remuneration Commission right bono igani gate ne inebweka maminja yaba jumbe bonsi n'aba senator abu bono bajagire kumushyerera chinsa se batagete number 1 yes aira ni sitting allowance kroba kwikaransa se committee meetings number 2 abera nelie chi allowance chinde chinyinge konyole kyombeki kiarusirie elinde kukusuelia abakenyo umusigo bwe bange enyinge and nainde igale kwagyo agotebanga why should an MP be given sitting allowance as a committee na ndenguli yaro mushahara bwo mwelio bumutinyi na ndi nere gasi alikira ko kora se bunge muna bono dudus
Omushahara ababunge bakoli 710,000 shillings every month. Shilingi 1700. Yes. Amanya kwa hiyo airtime ya 15,000 per month. Airtime ye 15,000. Yes. Keromo dienyi. Mortgage. Mortgage riba kwa hiyo yo kukola chinyombe and stuff 35 million Kenyan shillings. Car loan up to 8 million. Special parliamentary duty allowance 150,000 per month paid to only those in leadership. Maybe the chairman neji vice chairman chiabo ebintu birae binge menyogire menge ababunge bakote babono iga onye turigo chigurani ebintu byo dete korusio into tokorosia majiko parliament ya na into nkona jatole a budget ego support ye kiombe kikienu ya salaries and remuneration commission ogano yora maima asepeji agataona kabe. Shame on our MPs, and I'm not sorry to say that. No, and letting go takobe sorry. Kero be sorry nda se kurusia sorry iyo. Ababunga abekero bakuri gemeremo, brigadier. Some of them go bakuri chira sana. Bateba karati yasijira. Utaraji kuri gemeremo ngora role no in terms and conditions. Yes. Mushahara ngo jikoli go nganiga. Before utaraja aga na makondo to tiorokere to kwakire kura. Are you not aware, and I'm not sorry by the words I'm using, are you not aware ngo mushahara ngo abande bakwenda as far as kutotebinga I can even use my salary usapoti abana jinda abana mbara abatavuga ati abayibuli oikamdigie kiti kya bongorozi na ngorozi muharone because honestly dudus kakinturo cha sinse ya Kenya bunere bwana bantu bagotorera siko wega dudus bwana bantu mbabuati nonyene bese bakurira chipiki tinte tikoteba nga shame on them lakini tikotumeka malieta nga tatu tiganya saba konye no shame on them bwana tiganya saba konye abawonchole shame on them bono ngo togotamera na butubwente gotamera batorosira majiko batoigirira maguta iranense yatora tamera ba bate birenga karati kwanza chivesi cheto gojigo yatora tamera ba msianga para boleshi bamare ko chaga babeje baje tia batara chaga rene ndokora kiro turwazo mugado ino uraze beje atona kabila zenga gazeti ya The Daily Nation. Ase headline ni gazeti ya Taifa Leo, Wakenya wavuma kwa wizi ng'ambo. Wakenya wavuma kwa wizi ng'ambo. Wakenya mono niko bachire ngumazo vuivi chisemo jichia maiko anemonese no guru anemonese ili America. Kwa summary tu. Yes. Umutinyo yo kiando mwaka oyo abakenya 10 noyomo nigo babwatire mense ya America asoko ibere serikali ya America wetane shilingi bilioni 30. Imagine 38 billion. That's a lot of money. September eyebira tokokwana abanyagitali bahikirwa sekegambero mense ya America ase okoibere serikali ya shilingi bilioni 12. Umutinyo June mwaka oyo igo yabwata abakenya naende abakenya babera soko okoiba shilingi wetani bilioni 3 jinuguta bilioni 2 jinuguta 3 March ngwana yo mubu myaka 40 no yomo akairwa sekigambera ke mumenye ya New York America ase okoiberense serikali yense ya America milioni 40 milioni 40 chinuguta na ibere. By the way mbabange tago ikabona kibese kigenderete koibo imense ya America aravuga gendongeregia ngukona kyo mwaliga amu basta nari bakwanete gaiga nere olekoni ya mache nifaide wadanga muhubiri Mkenya Kilimenti Irungu Wiseman akamatwa jijini London Uingereza kwa kuuza maji akidai ni dawa ya COVID-19. Amache nyongo. Rawati nora sepechi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo. Wano nora sepechi kumigiga noche nyomba bwana buneyerega iganga no montoyo mo unyigolete. This is worth millions and millions of shillings. Bungalow. Bungalow yoko kumisa na monta ko register gentonga njiri mbwata bana jitakana ndende taketo konyi. Atombalenga bakaro baje ko mashirika korumbwa bodaro setio mochi. Bantu bachandegete balia
lakini Nyasara kabante mechariki Nyasara ndi yakubona mwanya bantu nagote no mungao omongale anyway epeji yakatato ne muleke tomugano ngana kimungwa no yomoke kabakuru Emmanuel Jambo kurwa sense ya South Sudan uyoro mwaki chibicha achire nkume kyagera nero wagete no chebicherie gosungu maega yechi asichi abisiye president bicherie president gosungu asikere obisiye serikali yes nero wagete chibichechyo nero wagete bicha ya Uhuru Kenyatta chibe William Ruto jasokiro official presidential portrait yes ne ya William Ruto nero wagete bicheyo ngwere sale sabari ya yo wakichibicha lakini garo mu South Sudanese oh yes mugano ino rase peji gata at the same time peji yakane ne bwato mugano ke ngana ki bono iga ya irre chinga ki president William Ruto ko chore cabinet secretaries na bwo na principal secretaries abwa sebo ige taramanyekana na chikutikali gentu kelinga chief administrative secretaries kilikia bege tukitari exist ya se katiba abwa saba kotebanga na like kiliko getikali na liara nyora mabakaisa ine ukuri wadi abantu bali ba mubwate by the way mugano ino rase peji yakateka seti ya taifa lege ndo bakukwana nkelinga esabu ne mwagete chengake kubata na kyako chikobange cabinet una alieta abantu chira kya irere chingaki na kyaka ragenda te kwake esabu so tutasubiri tuone ngana ki roboto rwanda rase peji yakale kana senga seti ya tede peji yakato ne seti ya taifa leo lakini peji yakabere seti ya taifa leo gaiga ne bwato mugano igoro unganga ki omo MCA ubwato bolema otari korora apishe tuko saya atia neti gwime county ya Kirinyaga gutumeka tari braille bagatabanga language elia abantu bali batari bagosoma gutumeke bichara naroje county ya KISII no ene county ya KISII lakini ndokera naroje county ya KISII tumaitimaga ngoro chenga bagatenga ba MCA basome batura masomo gete tumase ngoro chekera ba MCA bagwapishwa ali bako tianirwa in fact there is a nominated MCA Musubati gete alishindwa bwana kabisa yani alishindwa kabisa. Imagine lakini sipingi na si kejeri mtu lakini ngakibono muntu akochoro gochia se counter assembly abantu baro bachire zukuru basomedero anyara basome indukiri aenche ngotebanga I think bantu ntumanyeti chinguru chikirego kyabo MCA omaetigasi yaba MCA number 1 nokorozia machika se bunge ye county. That's what I said this morning. Nokorozia machiko ngakibono korozili chiko ndirigo so mukegusi. How can you know standing orders che county assembly na kiora interpret a bill ya leti ru parliament mubwente moye korre debate emanyago etigwa ngakiora nya understand your contribute yokonya abantu bagutumetaria obarozeri chiko liko bakonye kenyoro if you can't read a single oath. By the way amachiko gose requirements chio omo MCO koba nominated inche cheche ba pingete karo batebetenga babekirwe education standards igora bono ba class 8 onde bwensi na bagoso se bunge tato kuimoki bibiri ko rotari ko jara ko soma ga kintu akirikira aiga neri tata ni county assembly. Let me say this I think omojando no rasaba njera abantu bako ba nominated go chiase bantu be murungani bobe it's a big problem tegandu wabo onje tegandu wabo mogano no lega sepechi ya gatatu wogo 10 sana omogano bugo 10 igentekebe omonya nyimbo omo GSU iga agenda buoye kolengana no mogano yo akanyoro mo achite ka afura tari ko taimuka ensanga bia ko yana yara buoye ni buoye musaja ndiko kwenda buoye ko taibanse ni ali meiri okay bueno noroche what happens igento kia beten kelinga omo GSU oyo ochie buoye gafla akamanya konyora mukaye bale nyuma no mwana boda boda oyo to make matters worse barase getanda kiaye agako mwana boda boda olia agasiri bogima seriously kaka agasiri bogima mukaya karuka akaminjoria makweli mwana wenga yole dada na wala sipiche katika gazeti ya Taifa Leo. A very sad story. Hapo ni kubaya. Tigo monda nda kore menyogiro ya sawa kora guchita livu gona aliese nyomba.
Yeah, it's true. It's true. No, what you are saying is true. Yes. If you feel you want to do something, you go and do elsewhere. Mashima muhimu bwana. Eh? Epe jakatana senga seti ya The Daily Nation nebo atomunga nongana kibone turbo egenrete kwene kiwasaba mu Azimio la Umoja yemagega ya Junet Mohamed kulikali uko kochia somo nagalibwe bunge nene yense ya Kenya Moroke Moses Wetangula komweresanga ningorachi kwa egwa gutirenera gentoki ase bunge yokorwa sense media ya Azimio la Umoja abwa semoro chega igababegetenga leader of majority leader achikoba Opio Wandai. Robert Mbui achikoba Mokonyi oye. Junet Mohamed achikoba majority whip achikoba deputed na Sabina Chege. Nabo igo nama bagande na areba kwanitika kuri wasi committee aho yendoki aretere sana ukungusana na no bantu kwenya banyoboria abandi batari very comfortable especially kuri wasi kyamagia odimo mugano ino rase page ya 5 page ya 5 nalimo mo waziri bwe chibese Moroke ukuri ya tani iga asiarire chinsa se gochia se abarayi bali barange ne president William Ruto bakatebanga inga serikali tebuate besa bonega nga chituroje chidirejirewe wazi wajege wakaja milioni 93 joka igasi yale tesaka tebanga serikali teko sangereri besa gende chibeka sigete chibangete chiself lakini mchezo unaanza kuonekana Kenya hii mchezo iko kwa hii Kenya mchezo iko Kenya hii sana sasa serikali inasema pesa hakuna waziri wa fedha anasema iko pesa treasury is not broke. Who is saying what? Lakini iwete deputy president Rigathi Gachagua. Wanga kofa sasa. Bwana. Hapa hakuna kitu. We are starting from scratch. Mugano hiyo yeye page ya 5 nalima senga seti ya The Daily Nation. Siseme kitu asipe ya kane gazeti ya Taifa Leo. Umumuro itete mumuro mwabo asinge njo yokolia matumba ishinge 50. Nerega ikuru na banyakenyo robono garali maututi. Chisemo chiria chia Moranga. Kenya si hapi. Kenya ni moja na ni yetu bwana. Wame uende wapi? Ama tumba ishinge 50 andali yero liete. Iga mulete. Monta arasi inse. Ekine kike Arol na Kimwarel. Giachagire kuyumba yumba ngebuga timwerekeo. Ekiara balia bali bakurwa boroli. Bagosi rutata baka bana badachigurwa boroliga. Anyway, mugano nurege go gwichani sana sepiche 5 ende ntageta basubati bantegerera. Enteterenere kotebekananga ego tanguro iboro. A contraceptive. Yabo China. Ekorokwanga Sofia. Kai. Yabete band kutumeka imense ya Kenya emyaka 10 yaetire. Lakini bono igagenderete koni wa chini ya maji. Kolengana no mugano we. Ebago tebanga kolengana nabantu bakoyoni entetere ebago tebanga ne yabo China. Ngago konyenyulimo a whole month ere effective to konyoro bolito. But now listen. Ebago tebanga entetere ere effective na bago teba. Igere very dangerous asomo bero mwanya bantu na ende ni go ego affect no eno mwana orani born ora iboru afterwards ekero gutumeka entetere. Lakini bono bagotebanga abasubati abange entetere nero bagenderete konywa asengenjo ngana ya moyo kokonyo mutinyo mugima inga naende igere cost effective okonyugora chibese chiraisi nga naende abantu abange batagete kunyiege na ngasengenjo begwete njaine kurwa basu bagotebanga this drug is dangerous. Ate bangole na mato oigure. Dudus. Ole wow. Basabe sana bataraba people. Especially abasacha bantegerete. Basabe sana bataraba people. Nyasa baraye jia sabantu bale moyo. Yo tola nyo maraye bontiko chikobaraisi. Akingo te baba jia sabantu bale moyo. Na kong sana. Banta bange sana bagotara sika. Yando soro boti uru. Boti ndole gaiga asepechi ya 5 ya gazeti ya Taifa Leo. Mokonyo muraiwense Rigathi Gachagua na bwato geto buoyo. Ubuoyo bono ubuoyo motegereri bwa DAP shilingi jiri busa da jimisana okugora best ya Kenya. Nego tagete bonde mbole bokoro kwa NPK 3275 salvate ammonia shilingi jiri buoyo na jimibere mbole bokoro ku mob elibwe ya chimisa no na ibere 75 na ibere na isano. Waige ji county ya
mugano ino uraze peji 14 sengazeti ya The Daily Nation mugano no uraze peji 12 ngana kyabarai aho babere bagotogisana chinkwana chimurai wense ya Kenya Mosque Dr. William Ruto abeteka gukwana igoro ya climate change asomo sangere kanu babarai be obo mu bwechinse go United Nations General Assembly asense ya America ali asomo chio New York abase batebetenga niga kwanete sana igoro yenchirense ya Kenya gana tukubekemero buli yogo chikurigirira igoro yogo ncheli kwelire bano ino rase page 12 senga seti ya The Daily Nation ase page gatana kwa gazeti ya Taifa Leo motegereri amajeshi yense ya America yo baitete abakagero bekembekera kiba Al-Shabaab engemerongibire na batano na babiri meyense ya Somali katika tienga sete yega pull out nere kulukunga DN2 lero bamuleketa mangana ya designings na abantu na bago chiango mate de gobega yange nde yonsi ngura de inda bantunga utarabeke yango so kikuru mwao make sure nga yange yenko gendere in line no mobero maite bune yanga gete kororoka naso mobero nyarebe na meberete bwekaini tayero raroroka nenjero ranye beko so ndako beke yanga okwangu mubero tete kuiteka songo lipago ichana lakini mbiya komanya mubero yes it's good to know your body yes. Omanya nga yanga kigofit yo to jaga kwengusera jisuti okobeke suti ya yasu kuna namaleka ure neye bekire yanga esiriti yego tie kale gosenga etagete go jarike ay jemerongere ne yamuni bwato mugano ngana ki mugabana bwe county ya Nairobi Moroke Johnson Sakaja agenda tukutora chinga kichingo ngikiyagara ba MCA mbari karansa baraje ora speaker barange yakukwanira kende linda nyare ko genderera ku kibosio mugano ino raze pe jemerongere ne masenga city ya The Daily Nation mwanchomo tegera itukolera by the way netengo Friday naende keretengo Friday iga basani bakwanire nindo jega yo mubungo Langata Felix Oduol aka Jalango abatebanga onyore chiova chingia sana usia izire nyinge jikumurangiria jwa kole mirimo bado no eka rumbu bunge akotebanga igento gekogera kurigigwa igamaite kulinda chinsa saa 12 kamili yuko kazini asubuhi lakini bora agoteba iga omuntu muya ogokore mirimo miya nabaguna kwaye guchiova jinge ngenje iyo and when you have a good image standing in public lakini bora gatebetenga goikatwara umusimamo bono gabegete birengereri biayo byonsi gokorera abantu mirimo balangata kwarorere what it means korosi brand a brand trust the process it might take time but eventually nabagutwara brand ikuliwa lakini atereto montoro monto oagachire nyumba otake kwagache nyumba une yagaje tumanye tindia chagete kubanga igoro nyumba kumanya bwa you can't know irangora yegere trust the process tiga guchaka gutara we process iri kubwati ngote getubo ke mapping process yengore kungira pole ndio mwendo ngasa yicho sonna bakosora sigosori kegera ndo chega bintu bitangasire gane biasara bikebike nabo igona abantu basiritia magimabo so obituaries remember today is on Friday and traditionally Friday neli tikulia matanga sana yes ase echigosora nabagosoria ekemino ke UEFA Nations League kogendera kire ase bono Bongereza na Italia chira jigutwara ese yenkongu yenkoyo ekere timu ya Estonia na Malta chikumira ruchakerense yamo Georgia na North Macedonia Ujerumani na Rochaman na Hungary Finland na Romania Bosnia na Herzegovina Montenegro Bulgaria chumira na Gibraltar na boy Italia chumira na Bongereza gosori enkongu sana guchaka chinsa isato ni deka 49 nko yenkongu sana at the same time kuroga Kenya umanyara na nanyo lete kewa imiyomo chio Nairobi litukori igoro igona genderete ko bomogosori mu yasana no barengeno murugio aye manyara no muni achoki no muni anjoki yata ngeno murugio yale kerale kwenda kwa egwa ke week maze sono gwata kende timu ya mupira bw'Inyameni go rugby banyorre kurokunga Safari Sevens banyorre obosirwa 80 million shillings aseke minano kyabo kego kigo chaka asegeti Kyanyayo National Stadium na yande na igwa kwanira na ramurikire bo igasenga seti ye kubwatekana n'ikigosori keminano bado kyabongeresa gete neine kubwatekana ngendo ngiro kwa kwana igoro ya
ya mangana family planning Yes. muswati yo mobaite ugaetana n'abanyagitari aba bagotara ko control yo ruiboro bakanyora bwata bana 12 kokonkiaro yonde bana barabaka bande guchia bakurwanira chirongoria lakini akabatebia ebibilia kontebi ngicholie nse tindi ko nyubinde imogonga karwa negazide dini njere chibwate manganabo enyogiro but story elie ye chikoni nigeria yangi chani sana you know ibintu nkorra dudu sibihokoleka neko songe na ande let me tell you bana banyaruka they don't care they don't care they don't care Contigere show yenjera. they don't care yeah they don't care Imagine ngakira ve dudus. Ekero monta achire bwana. Okolirio mwana nyangi ga igaba omera na mugasoga kumbe bintako kora butuko ne bintu byo gukumia. And you know I'm sorry to Emanya say go ikabwana dudus. No yano mwana abora senyo. I'm sorry to Yasenye say, yama mojo yobo sense yo monto. it is as a result of these contraceptives no Ita complications bantu chikorwa complications no chikorwa kwanyoro umuntu ariko bwata bolito gakobwata bolito omiskari you know a lot of problems echindedere chiali tambire ne spinal cord toliko nyana no kogororokyo mogongo umukungu igebwaterenti she cannot even move egasia no kuna gotua mateko no you know it is a problem tiato rwabo Toedondo. tunaingia kina kombe galole Kina kombe galole kalole. kina tuingie kina kombe galole Ira tako gerere yo raza jiraika. agiri kwa kwango sana agi umadogo La urumia sana. omuswati oyo momba nyo maine no musacha bamenyete yamo omusacha oyo ngosokarekera lituko gende mirimo yae ya butambe bono omuchando nolia omusacha oyo iganjete gwesibia gatatu iki yani ngenchende tanjete gwesibia bono lituke limo ochira kinimo mukae na mwanjete sana como roseli ndagire ntingura geraro mache mubekere kerata gete gwesibia not ekerata gete gwesibia lituke limo mungwano yochire agira murete sana agira murete ajabu no kugira muregero kugira mora li misundireo ligosoka litago kimuntu naturally buna ikanyomba iga mukaya akaremereria akamuhagi akamukwani we akamuwarega ni bino mwakoe this by the fact that you tiokire na hagira murete lakini akamubwata buya akamuwaregania Bwani uyaka. na gasigo kanda abwate akagakenga ni gukinyomba bono tigike bunere naro amubikira mache na ki omwaka pole kwa safari na pole kwa kazi bono ugata mache Ndio uweze tulia vizuri. ugata mache bono omubiro okanyike ati nate bayaya ugata mache omwaka Aya nakubeke. amaje zinakubikire ntayarari tindi gwesibia nakanire tindi gwesibia Nagotebia. njertinda hote yombekere maje tindi gwesibia no tindi gwesibi Ingondwa. inki yako garo mwaka gose otari gwesibia ngaki abantu barakora bamanyenge gasi ngokora nenkongo kazi nafanya ni ya sulubu mwanaume kamili ya ogi every time Mwanaume ni jasho. kai mwanaume ni jasho ndio hii hapa inamwage hata wewe jua tumeza kuligine kuchirige njere nkongo igoto ko kwaji sabano mochoko na kwaji tumekawia no roje mwanangu iteka maji sasa mimi ndio mwanaume kamili nkora linge ndagere yimu mbwata bwate gansobule kabwate ndagera gara kai kwa karagera gata gete kwanda borumo kugwa kamotebi we getande kituli ko sobu no rigo Ezivie ke. oiko kuna mache kei esibi kwaro lia kamotebi bono igo gontiororokera bono njinaye ngombo nene nyombe ya yo mwaka tari gotiororoka nare igo nagote yobwata mache bunere naro muntu ko kwarure mirimo gwesibia
out of a good heart. Igona gukania tindigweci mukungu akamutebi nchebono tigandigie mbinu ya nena nja senkorara nga ondokorara naye onye korenge njeju ni mingichi muzaja abatetia toralewa mungu ana karagera katanga na bole kachikojo mukungu etiocha akakuwa kurulira liga tuli ngoja osoke wale liogiri ya mwate nyomba chama te jegure ngagikiama kai nyagite ngoma na bale tiango tora tegesi bakungu no bale bwango banya ko keri te tora ikungi bakubuna ngano wesibya anyway entonge nacha kukwana lakini asengenjere radio tigantiga tigantiga ni mugano yabo asengenjere radio ntalishwa ngotegera tigantiga story ni usafi lakini yesibye ayo monta kwebwata korukonga otako kanyomo gakomoka amioro konya neme chana yaotia musenga nyabu muino omusonjo ka muino ndagera ne roye gwe ngoja ande goja enjo ka muino kendo kana muino kendo kana abu lakini hao temerika tu wae tu kioko kwana lakini yesibyo usafi ni kintu kiengenje personal hygiene yes abantu besibye nona abakungu batatambale bakwana mugondo mukungu akora mugondo noye mugondo gikali umukungu oja atingete zigati magegati bungiri buya amagoro ange gitabu kisabu yani jinera mwana tarazibya abana no bali winjiyabo babigete gitumbo kandi abana bali yabake usafi ya muhimu ngani araje tata bakota mekurubuora nayo monye ninkeli usafi ya muhimu sana usafi kwa wanaume kwa tebeto mukungu gakorosie image yenka yes no musaje naye wekabwero isie kwata maji tetorwa yatoruga change jianga nyore gazeti yao ya Taifa Leo wimanya yo mwana yanda manga senchira yo wikirano gazeti ya The Daily Nation ni watamange ya nyoro mwancho moto ya nyare gwesomera litukulyale bakungu nabalemeria digana ne mbakire chiko by the way wanawake bakungu nabalemeria ai they are very patient yatoruga abakungu talibos okay yango njole abakungu bakena balemereria thank you twachi koria rero ayo narairo borito asa magazeti aseritu koria rero ayo narairo borito asa